nga shaloi gaw, hpau sara gaw ngai hpe tsun ai shaloi, kaning ngu na hku tsun na law, shaloi, wenyi shadut ai hku tsun u ga. Ngai mung mai sa gaw, ya, hpa grau na i ngu na, wenyi shadut ai hku na galaw lu na matu ngai hti mi tsun mayu ai. Ngai ndai Chyum laika mung lajang tawn da ai na she, mungga hkaw na ngu na galaw tawn da, mahkra ngai dang gaw laika man jahku lawm ai. Laika man jahku lawm ai dai hte she, pra hku byin ngu jang gaw, ya, anhte dai hpawt, anhte sa wa na ngu jang, dai laika man jahku lawm ai, mai sau dai wa, da hkawm la, da hkawm la. Ai, dai, nang bai du ai shaloi mung, wenyi shadut ai hku tsun u da. Mai sa mung. Ai na, dai ni tsun shalai mi wai, mungga ndai hte e, anhte chyoi pra ai wenyi, anhte yawng hpe lam woi u ga, shawng nnan e ngai n hpyi ai hku re. Dai shaloi gaw, mi hpung upa shachyen ya hte maren, ngai hku na gaw ndai Takkasu hpung up hku nna Yangon Takkasu kaw shawng galaw ai. Yangon Takkasu kaw hpawng ning galaw rai nna, Myitkyina de, lung wa Myitkyina kaw gaw, 92 ning kaw du hkra, Takkasu hpung up hku nna, dai kaw galaw ai, UCF, Takkasu Hkristan magam bungli, dai World Student Christian Federation ngu ai ndai hku na anhte Myen mung kaw na, ndai hku na anhte Asha ginwang kata kaw ai ndai hku na shang lawm ai hku re. Dai kaw na hkring ai hpang e gaw, America de jawng sa lung ai, jawng sa lung na bai wa ai shaloi gaw, ndai 97 ning kaw na, ndai Myitkyina ginwang kaw la hpawn hku nna shang lawm ai, daw jau ai aten tup shang lawm ai, dai hpang e, 2000 ning kaw na gaw, dai ni ndai Atmos Asia ngu ai Asha sasana ginjaw kaw e shang lawm nna, sasana magam bungli hta daw jau nga ai gaw, dai ni du hkra rai nga ai. Atmos Asia ngu ai ndai gaw, anhte Asha kaw nga ai mungdan 15, 16 hte e, Partner Churches ngu ai mungkan kaw na, nawku hpung ni hte e gindun nna, dai ni, dai sasana magam bungli jau jawm galaw ai mungdan 30 jan rai nga ai, ngu nna, hpa baw galaw ta ngu jang gaw, nambat langai gaw, dai anhte dip da hkrum ai mungkan ni hta e, mungkan ni hta e, Karai Kasang a mungga chyam bra wa lu na matu, Chyum laika, ndai chyoi pra ai Chyum laika ndai hte e, ndai anhte sasana ginjaw hku na gaw, Myen mung de Chyum laika, ndai mahkra anhte Jinghpaw, Myen, Mawa, Sam, ndai Maru, Nyishi, Zi ngu ai, ga hpan amyu hku na lu la hkra ngu na shakut ai hku rai nga. Dai majaw Myen mung kaw Chyum laika hpe anhte free delivery galaw gaw, 1980 ning kaw na dai ni du hkra rai nga ai. Ndai hpe kadai ni jaw ta ngu jang e, ma ni, wora, Munakan jawng naw lung nga ma ni shanhte a shaning lusha bang nna ndai hpe jaw ai, shingran ndai hpe anhte mungkan de e shabra ai, na ndai hpe free delivery dai hku nna shabra ai gaw dai hku rai nga ai ngu nna, tsun dan mayu ai, dai kaw bungli galaw ai. Nambat lahkawng gaw ndai church based development hku nna galaw ai, leadership promotion ndai hte seng na, ning rai na galaw kaw ai, shang lawm ai hku re ngu nna, dai gaw shachyen ya mayu ai hku re, nna, ngai gaw kasha mali lu ai, Makaw gaw England de num wa ai, shan hpraw jan tai ai, kashu masum lu ai, mai Malu gaw ya nang gaw nanhte hte rau rai nga, lakyawm jan tai, na ya kashu masum rai sa. Na ni kasha Magam gaw ya, ndai Hpakan Mawanji kaw ai hpung-up galaw nga ai, shi kaw gaw kashu mali lu ai. Na Manaw gaw, ya ndai KBC Ramma dap kaw na hpaw ginhtan tawn da ai, ndai ningbaw ningla shalat jawng kaw jawng up hku na shi ap nawng daw jau nga hku re, shi gaw, ndai Janmai kawng na hpung-up sara, Lahpai Ja Naw, dai hte kasha Malu hte la ai na kashu langai mi, kashu gaw yawng hta 11 re hku rai nga, Karai Kasang a chyeju rai nga ai ngu hpe mu lu. Dai na, ya ndai Asha sasana ginjaw hte anhte sa galaw nga ai shaloi gaw, matut na galaw ai, ya ngai galaw nga ai makam bungli gaw, hpa ta nga gaw, ndai Kanidawn dabang hte paw tawn da, Yanghpam lusha hte hkrat sum mat ai ni, dai ni hte shanhte hpe galaw shaloi gaw, anhte wenyi hkumhkrang ni masin, ndai myu masum hpan masum hpe anhte hkye la ra makam bungli rai nga, tsawmra mi gaw, anhte myit galu hte daw jau ra makam bungli langai mi rai nga ai ngu. Ndai hpe anhte, ndai Myitkyina namchyim kaw hpaw tawn da. Rai nna ya, ndai Jahkrai Ma jawng manga hpe e yu ai, Waimaw kaw e langai mi, Myitkyina kaw e mali rai na, jawng ma gaw mahkra 200 jan rai nga. Dai hpang rai nna, Jahkrai Ma ni hpe e, ndai lusha hku nna daw jau ai, ndai lusha daw jau ya hta, shata mi hta gaw, sen 70 ram, dai ni na, dai na lam hta ma ai, dai hpe alu dam ai, alu shin ni gaw, ngai hpang de gumhpraw shagu nna ngai gaw, shata shagu, n-gu shakau ra ai, ahkyak ai lusha ni hpe tsin wan ndai ni hpe nna, karum ai hku na, dai ni du hkra shangun taw nga hku rai nga ai, ndai gaw, ya, ngai galaw nga ai sasana makam bungli rai nga ai, ngu nna shachyen ya mayu hku re. Ya, dai ni kanu ni n jahkrai ngut hpe, anhte dai jawm tsun ga nga jang gaw, dai ni nang gaw myit e tsap ai hpe yu dat yu sa nga jang gaw, htam mali, htam masum gaw kanu ni rai nga ngu hpe mu lu ai. Ngai gaw sa du ai le, rai timung, shara n du ai majaw, mahkawn shabang ni gaw nang de n du du ai, n jaw n chye sa. Rai timung, mi hpungtau langai mi, hpungtau jan marang sen na, shi akyu hpyi shaloi gaw, Japan kaw du nna, ramma ni mung dinghku de la lu ga nga, akyu hpyi dat ai lawm ai na, da. Oh, hpe kabu le, kaga hkang e nawng n na ga yu ai. Japan mung de sa gaw, kadai mung, pra le i, dinghku de na mung na gaw sa gaw n rai na le, gumhpraw tam na, gumhpraw, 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 gumhpraw nga yang ra hkrai rai na i. Rai timung, Karai Kasang a yaw shada lam gaw gumhpraw sha gaw n rai nga ai, ngu hpe ma tsun mayu hku rai nga. Rai yang e, anhte jan ni kanu num ni a matu, kanu myit jasat rawng ai, shing na she, ningja rawng ai, atsam marai rawng ai, kanu num ni a lam hpe yawng hkra gaw hkrai tsun ai hpe, anhte yawng hkra shani shagu tsun ai na nga sai. Ndai hpe anhte grau na chye na lu na matu gaw, hpa baw nga ai, ga shadawp ai ga daw kaba, ndai 31 hpe hpyi yang gaw, ndai kanu ni a lam, num langai mi, shi atsam marai ningja rawng na, kanu jasat rawng lu na, ngu ai ndai hpe anhte mu lu ai. Dai hta grau na ahkyak ai gaw, grau na ahkyak ai gaw hpa baw rai na kun, ngu hpe anhte mung myit yu ai shaloi gaw, hpa majaw Karai Kasang gaw kanu ni hpe hpan tawn da ai, shalat tawn da ai, ma shangai na ahkang hpa majaw jaw ai, ngu hpe anhte yu ai shaloi, kanu langai mi hpe Karai Kasang gaw shi a tsawra myit kaning re ngu hpe mu lu na, chye lu na matu, anu kanu ni hpe special design hku na, jaw tawn da ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw kanu langai mi gaw ma shangai dat sai nga hte rau, ndai ma ndai hpe shi gara hku nna, bau ren nna shi hpe gara hku maka na i ngu hpe, shi kaw na by instinct, shi kaw na kata kaw na mahkra chye taw nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai rai majaw gaw, ndai gaw e, anhte kanu myit jasat ngu ai ndai hpe anhte gara hku na ta nga jang e, ma langai mi shangai dat ai hte rau, ndai kanu kaw gaw, dai kanu myit jasat ngu ai ndai gaw, pru wa ai ngu hpe mu lu ai. Ndai kanu ma langai mi kasha lu sai, ngu shaloi e, shi kaw e ap nawng kau ra ai ni, daw jau ra ai ni gaw, grai law nga. Shi a prat langai mi hpe prat ap kau ai, sha mayu ni hpe mung n mai sha, yup ai mayu mung n yu yup, tinang ra sharawng ai, galaw mayu ai, tinang a jaw shada tawn da ai, dai ni du hkra, ap nawng kau ra ai ni mung grai law nga ai, ngu hpe mu lu ai. Ma langai mi rawt galu kaba wa lu na matu shi a aten hpe jaw ai, ma ni hpe bau maka bau rem ai, shanhte a hpaji lam, shani shagu na lu sha sha na lam, dai gaw, ma ni a hpaji lam rawt galu kaba wa lam, kun dinghku a sut su nga mu nga mai wa na lam, ndai ni mahkra hpe, kanu gaw aten jaw nna, ndai hpe shi gaw galaw nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai hpaw e, anhte kanu tai ai ni malawng maga kaw na, ntsa lam shadang hku na yawng gaw, tinang a kasha ni hpe ndai ma shangai wa hte rau, n tsawra ai ngu na gaw, ngai gaw ntsa lam shadang 0.001 daram rai na kun i, kasha langai mi shangai dat ai hte maren, ndai num langai mi gaw shi a myit masa, shi a myit gasat ni nang hta galai shai mat wa ai ngu hpe anhte mu lu ai. Ma langai mi shangai dat hte rau kanu a myit kaw e, tsawra myit, nambat langai gaw tsawra myit chyawm pru wa ai. Ndai tsawra myit ndai gaw anhte tinang a kasha ni a ntsa e shi gade ram tsawra nga ai, ma shangai dat ai kaw na, shi a aten ahkying ni mahkra gaw, shawoi na hku n rai mat nga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Rai yang e, dai ni anhte, ndai tinang a kasha ni hpe anhte tsawra ai ngu ai shaloi, ahkyak e gaw ndai kasha ni a shawng lam de anhte gara hku galu kaba wa na i ngu ai ndai hpe, kanu ni gaw shani shana shanhte hpe hpa baw galaw ya, akyu hpyi ya ai, ma ni a matu, shawng lam a matu gara hku kaning chye na i ngu ai, ndai ni mahkra lawm nga ai. Dai gaw e, lang lang, anhte kanu ni hta e, grai yak hkak ai aten ladaw ni mung nga chye nga, dawdan grai yak ai. Rai ning e dawdan yak ai shaloi rai timung, shi a, anhte a kanu ni a yaw shada banda atsam marai ningja ni gaw dai gaw mu lu wa. Ndai ma langai mi e, gara kaw du wa na, dai ni ga shadawn tsun ga ga jang gaw, dai ni anhte nang ndai Japan mungdan kaw du wa ai, ramma ni hku nna, anhte kanu ni kawa ni hku nna, Japan mungdan de du wa du hkra, kanu ni gara hku nna, arang bang ya nga ai ngu hpe, bai dum shingran na re ngu na mung, myit hkam ai. Shanhte a shakut shaja ai lam ndai ni gade ram anhte a matu ahkyak nga ai i, ngu ai. Kanu langai mi ma shangai wa hte rau, ndai ma hpe shi hkrap ai, kawsi ai, ten kaw ai kanu gaw shi hpe, shi a lahpum kaw shi hpe shanum na, ahpum na, ahpum la nna, dai hku sha n rai nga ai shi kaw, ga ngwi ga pyaw hte, ga ngwi ga pyaw hte, ndai ma a na kaw e, ndai ntsin kahtet na nga zawn, ga ngwi ga pyaw hte, shi a shawng lam mahkra a matu kanu gaw, tinang a kasha ni hpe kahte na tsun dan ai. Ndai kahte na tsun dan ai, shi a tsawra myit ndai gaw, ndai ma langai mi rawt galu kaba wa ai hta n-ga, shinggyim wuhpung wuhpawng kaw du hkra, ndai hpe hkunghup ya lu nga, influence galaw taw nga. Ndai ma, ndai ni langai mi ni hte ni kaba wa hte, kanu a tsun sharin ai ga ndai ni hpe shi galoi mung na la nna, ning e yak hkak wa nga aten kaw rai timung, shi gara hku na awng dang tawt lai kau nna ngu ai ndai gaw, kanu kaw na sharin na lam rai nna, kanu kaw na na la. Ndai anhte na child psychology ni hpe hti yu ai shaloi sa nga jang gaw, ma langai mi kanu a hkritung kaw rai nga ai shaloi, asak langai mi hkrung na matu re shaloi, ndai wenyi, ndai kata kaw wenyi langai mi hkrung taw nga sai. Dai wenyi gaw, kanu a wenyi hte hkundun nna, kanu tsun ai ga ni hpe shi chye na lu nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw ndai kanu ni hku nna ma ni hpe sharin dat ai lam ndai ni mahkra, wuhpung wuhpawng langai mi du wa kaw du hkra, galaw lu na matu ngu gaw, kanu ni aten grai jaw ya hku rai nga. Aten ndai jaw ai shaloi, ndai shanhte na aten ndai gaw, ndai ma langai mi tsawra gap dat ai pala hte bung wa lu hkra gaw, kanu aten grai jaw ra nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte ndai Chyum laika shakawn kungdawn kaw tsun ai hte maren, ma ni gaw Karai Kasang jaw ai sali wunli re ai. Rai timung, ndai sali wunli ndai hta e grau nna gaw, anhte ndai gap dat ai pala, gap dat ai pala, share wa a kata kaw e gap dat na pala ni, ndai pala ni ga gaw du hkra, kaning re gaw anhte shating na i ngu ai gaw, grai ahkyak ai. Ndai pala ni gaw, hpa baw rai, pala ndai gaw greng ra, greng na ndai pala ndai tinang gap dat ai shara gaw du lu na matu gaw, gap dat ai share wa shi gara kaw du hkra shating nga i, ndai ni grai ahkyak ai. Dai majaw, kanu langai mi hku na gaw, tinang a kasha ni hpe gara kaw gap shadu na ngu ai shaloi, aten jaw ra ai, ngu hpe mu lu ai. Shi a ndai hpaji lam hta rai timung, ma ni hpaji chye wa lu hkra, law law kaji kaw nna, kanu gaw kasha ni hpe shaman ya nga, hpa baw byin tai wa u ga, sara wun tai wa u ga, engineer tai wa u ga, amyu myu hku nna akyu hpyi ai. Rai timung, anhte kanu ni lang lang gaw, hpung up sara tai wa u ga, nga nna akyu hpyi ya myit mahkoi lawm ai gun hkra hku gun. Myit yu hta le i, ndai Karai Kasang a magam bungli ndai hpe gun hkai lu na matu mung, dai ni Karai Kasang gaw yaw shada tawn da lam kaba nga ai ngu hpe mung anhte chye na shangun yu hku rai nga ai. Rai shaloi gaw, ndai kanu myit gasat ngu ai ndai gaw, anhte kun jinghku hta e grai ahkyak ai hku rai nga. Ndai kanu ni a myit gasat n jaw sa nga jang e, ndai kasha ni kaw du hkra hkan nang wa ai, wuhpung wuhpawng kaw du hkra hkam machyi wa ai ngu hpe anhte mu lu na re. Rai shaloi e, dai ni ngai hpa hpe tsun yu da nga yang, dai ni ngai nanhte a man kaw tsap ai. Ndai tsap yu ngu ga hpa ta, nye nu a majaw rai nga, kanu a majaw rai nga. Ngai 13 ning re shaloi gaw, anhte wa nga sai, anhte wa hpe masha lata gaw hkala ma sai. Rai timung, dai ten hta anhte nu gaw, gade ram myit kaji, myit hkyi lit li na ngai n chye. Rai timung, anhte a kanu gaw, anhte hpe, dai hku na, gara hku na bau makau wa nga yang gaw, shi gaw, anhte, shawng de gaw anhte gat dut ai. Anhte zunlum ga kaw nga, zunlum bum kaw nga shaloi gaw, gat dut ai hku rai nga. Gat dut ai shaloi, anhte wa n nga ma jang gaw, anhte nu gaw gat dut ai lam hta gaw, bai n lu madu sa. Shaloi e, anhte nu gaw, zunlum ga bai hten wa sa nga jang, zunlum ga kaw na hten yang, anhte gaw manmaw ga muk de bai htawt ra. Nang nye nu gaw, bungli, asuya bungli shang galaw ai. Asuya bungli shang galaw shaloi shata mi gaw dai ten na nga jang gaw, Myen, dai ten na gumhpraw hkrum nga jang gaw, shata mi hta e, 150 n ga, dai ram magai law sai. 120, dai ram rai nga, 130 ngu law dik rai nga, dai hku rai nga. Dai hku rai, ten rai ten gaw she, anhte an nau ni gaw marai manga, marai manga hpe shi jawng lung shangun nna, bau maka nna, grai yak, gade ram yak ai ngu ngai n chye. Dai hpang she, an nau lahkawng gaw dakasu bai, dakasu lung na, 10 awng tsan e galaw ma naw hte ngai hte an lahkawng, 10 bai awng ai, dakasu san na nye nu gaw, dakasu sa u da. Anhte mung an nu gara hku na gumhpraw tam nna dakasu ngut wa ngai n chye. Hpa majaw nye nu na shata, prai gaw shata mi hta e, 130. Kanu ndai kanu gaw, anhte hpe kaning re yak hkak ai, dan hta shi gade ram rai na galaw wa i ngu ai, ngai n chye. Timung kanu a chyeju san san hte sha, dai ni ngai nanhte a man kaw tsap lu ai ngu nna sakse, hkam mayu hku rai nga. Rai nna she, dai kaw na, dakasu awng wa, ngai gaw, asuya bungli bai shang galaw, anhte asuya bungli galaw sa na gaw, dai ten gaw, anhte gaw pyithu sit galaw ra, pyithu sit galaw na gaw, sanat langai mi jaw, rifle langai mi jaw, na rifle kaw gaw, machyu gaw manga ha jaw. Dai machyu manga jaw na de, dai rifle gaw lang lang gap lang pyi gaw n mu ai hkraw, dai ting e rai nga. Dai ting anhte hpe gaw shana gaw, janla ni hta shawng na, janla ni gaw yup taw nga, anhte gaw kyin sawk ai gaw. Chyoi jang gaw hkrit sai gaw, hkrit ai sa nga jang she, hpa baw galaw rai nga jang gaw, tsa lu ai. Tsa lu, ra na mung lu, hkrit na mung lu. Anhte Jinghpaw ni hpe gaw tsa lu n sharin ra ai. Hkrat hte hpe, hkret dik hpe hku hka n sharin ra hpa ai, dai hku rai. Nna, dai hku re shaloi gaw, asuya bungli galaw nga ai ten hta e, nye a aten law malawng wa hpa baw rai nna gaw, ndai sak lu nna aten shalai hte law wa. Dai hku re shaloi nye nu gaw chyu hpyi ya nga, shani shana akyu hpyi ai, an nawng nye a matu galaw kaba wa na matu akyu hpyi ai, ngu yu ai. Ndai shaloi gaw, mi sha anhte tsun ai kanu myit gasat, kanu ningja ngu ai hta, ndai akyu hpyi lam ndai gaw, grai ahkyak nga ai, ngu hpe mu lu ai. Anhte nu gade ram akyu hpyi nga ai ngu hpe, shana myit sung ai rai timung, jahpawt jau jau rai timung, shi akyu hpyi nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai hku na, Chyum jawng de sa wa ai, Chyum jawng gaw, Chyum laika sharin na, Chyum jawng gaw, ni na, Sarama jan de bai sa hkrum. Nye nu gaw, shi num wa mi da na i da, dai hpe nga e, wa yak sa. Rai timung, Karai Kasang a mauhpa chyeju, hpang chyum ai gaw, anhte nu gaw kayin num hpe grai tsawra ai hku rai nga. Nu e ngu lu ai. Rai timung, shi a akyu hpyi ga ngu gaw, anhte, ndai kanu a akyu hpyi ga ngu ai ndai gaw, ya jang gaw n dik ai mung nga ai i, anhte gaw ngwi dik wa ai mung nga ai. Rai timung, ndai ahkyak ai gaw kanu langai mi a akyu hpyi dat ai ndai gaw gade ram atsam kaba ai ngu hpe, dai ni kasha ni hta, dai ni anhte mu lu na re. Dai ni tinang nang kadai mung, ndai kanu a akyu hpyi lam hpe hte tsun ga nga jang, kanu a chyeju lam hpe tsun ga nga jang gaw, tsun n ma rai nga ai ngu hpe, tsun dan mayu ai. Rai yang e, ndai Chyum laika gaw anhte yu ai shaloi e, ndai daw mi hpe tsun ngut ai hpang e, daw mi hpe bai tsun mi, dai gaw hpa baw rai ta nga jang e, ndai kanu ni hta e, Karai Kasang hte hkrit hkungga ai num rai ra ai ngu ai hpe tsun ai. Karai Kasang hte hkrit hkungga ai ngu hta, Chyum laika gaw anhte yu ai shaloi gaw, ndai ningpawt ninghtan, Pru Mat Wa laika daw kaba 1 kaw e, anhte hti ai shaloi e, Mawshe a prat kaw e, Israela masha ni hpe e, ma shangai karum na matu num 200 nga. Ndai num 200 ndai gaw, Chyum laika kaw tsun ai, Karai Kasang hte hkrit hkungga ai. Dai majaw Israela masha, ndai Egutu hkawhkam wa gaw, ndai Israela masha ni la kasha shangai jang e, nat sat kau na matu tsun ai. Nat sat kau na. Rai timung, ndai num 200 gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw, ndai Israela masha ni ma la kasha shangai jang e, n sat kau ai. Dai majaw Israela masha ni gaw law she law rai wa. Dai majaw Mawshe mung ndai ma shangai karum ai num 200 a majaw shi lawt nna, Israela masha ni hpe Hkanan mungdan de woi wa lu na matu, ning de mu lu ai. Dai gaw Karai Kasang hte hkrit hkungga ai num a majaw rai nga ai. Dai ni, anhte na, nye nu mung dai hku Karai Kasang hte hkrit hkungga ai hte shi mai kaja lam hta tsap ai nna, Karai Kasang hte galoi rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai hku nna htawm sa da. Anhte mung dai ni ndai zawn re chyeju hpe anhte hkam la re majaw gaw, dai ni ngai hku na mung ndai sasana magam bungli hta shang lawm lu ai, wuhpung wuhpawng ni hpe daw jau lu ai, ningbaw ningla ni hpe shalat ya lu ai, ndai ni hpe tsun sakse hkam lu ai hku rai nga ai. Rai yang, ndai hta grau nna ahkyak ai gaw, hpa baw rai ta, ngu ai shaloi gaw, anhte shada da tsawra na matu grai ahkyak ai, ngu nna, Chyum laika gaw tsun dan ta. Dai ni anhte kanu ni, tinang a kasha ni hpe gade ram tsawra ai, yawng hkra rai nga, ndai kanu ni kasha ni hpe tsawra ai, ndai gaw gara hku ta nga jang she, anhte kanu ni kaw nna kasha ni hpe tsawra ai, ndai kasha ni, masha ni hpe matsan dum nna, masha ni hpe karum shingtau nna, ndai ni gara kaw na hpang ai, kanu kaw na hpang ai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte kasha ni hpe kaning re ai ten hta rai timung, anhte kanu ni gaw akyu hpyi shaman ya nna, ndai kasha ni a tsawra myit, tsawra ai myit hte masha hpe karum shingtau nna matsan dum ai lam, lama lam, ndai ni mahkra gaw, kanu kaw na anhte lu la ai hkringhtawng rai nga ai, ngu hpe ma tsun mayu hku rai nga ai. Dai hte maren anhte ndai kanu ni hku nna gaw, tinang a kasha ni hpe ndai labau, hkringhtawng, ndai ni anhte tsun da, maumwi ni hpe anhte tsun da ai hku rai nga. Dai majaw, anhte gaw, kanu ni tsun dan ai labau hkringhtawng ndai hpe anhte chye na ai shaloi, dai ni tinang kadai rai nga, tinang hta e labau hkringhtawng dit hpa kaw nga taw nga ai ngu hpe anhte chye lu ai. Shing n rai sa nga jang gaw, anhte gaw labau n lu ai zawn, lamu ga n lu ai ni, bang bang dang dang de ni, anhte byin tai mat wa ai. Dai majaw dai ni, nang kaw e du taw nga ai, anhte dinghku a kanu ni, dinghku a kawa ni, anhte kasha ni, yawng hkra mung, ndai anhte gara kaw na prat pra sa wa nna, gara de sa wa nna i ngu ai labau hkringhtawng ndai hpe mung, anhte chye ra nga ga ai. Karai Kasang gaw amyu langai mi byin tai wa lu na matu, hpa baw ta, lamu ga hte amyu langai mi hpe masat tawn da. Dai lamu ga, dai lamu ga hpe chye tsawra ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe hkan nang ai hku rai nga ai, ngu hpe mung tsun mayu hku rai nga ai. Dai majaw, Chyum laika gaw, ndai Yawhan laika daw kaba 15 kaji 16 hta, hpa baw tsun ai ring nga jang e, nanhte ngai hpe lata la ai n re, ngai she nanhte hpe lata la ai. Dai majaw, hpa baw rai na rai, asi, asi si ra ai. Dai asi gaw grin nga ra ai. Dai hpe tsun ai. Ndai asi grin nga lu na matu ngu gaw, anhte dinghku gaw, anhte kata kaw ai, anhte a matu yawng a shawng na, sasana grin ra, mission field ngu ga ai. Dai gaw, anhte tinang a kashu kasha ni hpe, anhte gara hku nna lam madun na i, ngu ai shaloi, Karai Kasang a yaw shada ai lam hpe anhte tsun dan lu na matu, ndai nli chyum gat hkrai na shara gaw, nambat langai gaw tinang a kasha ni rai nga. Tinang a kasha ni hpe, nang Karai Kasang a lam, shi a tsawra ai lam, ndai hpe anhte tsun hkrai dan lu na matu rai nga. Masha tsun ai hte maren, Karai Kasang gaw num kanu ni hpe special design galaw da ngu gaw, shi a tsawra myit hpe tsun dan na matu, chye lu na matu. Hpa majaw, Chyum laika gaw tsun ai, Karai Kasang gaw tsawra myit re ai, nanhte shada da tsawra jang, ngai hpe tsawra ai hte rai nga ai, nye kasha ni rai nga ai, nye sape ni rai nga ai ngu hpe, nanhte masha gaw chye lu na re, nga na tsun tawn da nga. Dai majaw, dai ni anhte hku na mung, ndai tinang a kasha ni hpe anhte gaw Hkristan rai nga ai hte maren, tinang a kasha ni mung Hkristan rai nga ai. Hkristan rai nga gaw, mying hkam Hkristan n re ai, kaja wa myit kraw lawang kata kaw na anhte Karai Kasang hpe tsawra ai ni, dai lu na matu, anhte kanu dinghku kaw e tsun dan ra nga. Kanu ni gaw, tinang a kasha ni hpe, oh, kanu a hkritung kaw na kaba wa ai, oh, chyu chyu ai, hpaji sharin ma mahkra kaw ai kanu ni gaw, lit da taw nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang shi nan design galaw tawn da nga ai ndai hte maren, anhte mung ndai ma ni hpe Karai Kasang a lam, Karai Kasang a gara hku shinggyim masha hpe hpan shalat tawn dan na, kaning rai shi lam woi nga ai. Anhte shinggyim masha gaw galoi rai timung, lam dam chye ai, shut shai chye ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai shi a amyu masha ni hpe, shinggyim masha shi hpan shalat tawn da ai yawng hpe shi gade ram tsawra nga ai, lanu lahku nga ai, ngu ai, ndai hpe chye lu na matu, kanu a myit sat, kanu a atsam marai kaw na, anhte hpe mu shangun ai, chye shangun ai. Dai majaw, anhte mung kasha ni mung, tinang a kanu, kawa, ndai ni hpe, shanhte a tsawra myit hte lam woi lam hpe anhte chye lu hkra, anhte mung dai asi grin nga u ga, asi dai grin nga u ga. Hpa majaw gaw, asi lam si langai mi si wa sa nga jang gaw, naw apu pu wa na mung run mat wa lu ai, akyi kaw mung run mat wa ai, myin wa kung wa sai nga jang she, dai hten mat ai lam ni nga. Nkau mi gaw, dai n myin lu shi yang, bai matut na, asi bai tu wa kaba wa lu ai, nli tum bai tai wa lu na matu, n mai byin ai lam ni nga ga ai. Ndai gaw kadai ta nga jang gaw, dai ni anhte kanu ni maka dat ai ma ndai ni gaw, asi bai si lu ai madang de du hkra ngu gaw, npawt gaw gara kaw rai nga ai nga, anhte kanu ni a lata kaw rai nga ai ngu na mung, dai ni anhte kanu ni hpe mung chyeju dum ai lam gaw, anhte hku tsun mayu ai hku rai nga ai. Bai nna, ndai Yawhan laika daw kaba 17 kaji 4 kaw e, Yesu hpa baw tsun da ai nga jang, ngai hpe, ndai mungkan ga kaw e, Kawa Karai Kasang a magam bungli mying hpe ngai shadan jahpung ya ni ai, Yawhan 17 kaji 4 gaw anhte hti ai hte mung na re. Dai Karai Kasang a mying nsang hkum shingkang hpe shadan jahpung na majaw gaw, hpa baw ra ta nga, ngai hpe jaw da ai magam bungli hpe ngai ngut kre hkra galaw sai. Dai majaw, ndai mungkan ga gaw, Karai Kasang a mying nsang hkum shingkang hpe ngai shadan jahpung ni ai, ngu nna, ngu nna tsun tawn da ai. Ndai hpe dai ni anhte kanu ni hpe anhte gara hpe gindun na nga ai. Ngu ai shaloi e, dai ni anhte hpe kanu ni hpe Karai Kasang jaw tawn da ai magam bungli gaw hpa baw rai. Ndai hpe ngut kre hkra, gara hku galaw sai, ndai hpe anhte bai myit la ra ai hku rai. Kanu ni hpe, kasha hpe shangai shaprat na, ndai ni hpe lam madun na, ndai ni hpe lam woi na, shanhte hpe shakawn shahpan na, ngu ai gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da ai tsawra tara, shingra tara nan rai sa. Ndai shingra tara ndai hpe, dai ni anhte shapran dat lu sai, shakawn dat lu sai, ngu ai ndai rai nga. Rai yang gaw, dai langai mi gaw hpa baw rai nga jang e, Karai Kasang anhte hpe htet tawn da lam nga. Nanhte ndai dinghku de nna shangai shaprat mu, ngu nna htet tawn da, daw htam wa mu, ngu nna daw htam na matu htet tawn da. Ndai daw htam na matu re majaw gaw, dai ni anhte Japan ga gaw, ngai n chye, shangai na matu hkrit ai rai. Rai timung ya, ya na ndai Japan mungdan asuya gaw ma law law shangai sa ga jang, kumhpa bai shagrau nga bai na lu. Na, ndai Karai Kasang mi sha tsun ai asi si, kanu kawa ni, nanhte asi si mu nga hte maren, tinang a kasha ni asi si lu na matu gaw, dinghku ma de ya ra ai nga. Dinghku de ya na matu, dai ni nang kaw du sa ni, mi sha malang mi tsun sai ri, ja gumhpraw tam na matu nga. Rai timung, ndai kaw du wa shaloi e, nanhte ang ai, ang ai. Yawng a shawng gaw, hpa rai ta nga jang hte, nambat langai gaw, tsawm ra ai, rai ting tsawm ra. Tsawm ai gaw hpa gaw bai rai, amying tsawm na matu rai hta. Dai jan dai, wora, dai hpung nga jang, dai gaw n tsawm sai ga nga. Nambat lahkawng gaw hpa rai, ra ra, tsawra ra. Anhte shawng yen na anhte naw kaji ga yang gaw, mung mung mu yu chye mung n chye yu, re ni hpe dinghku de ya, nga timung Karai Kasang a hta e, anhte hpung dinghku ni gaw hka mat ai gaw nau n law ai. Ya dai ni mung anhte nang kaw du nga shaloi gaw, anhte tinang hte Karai Kasang hte rum ai ni hpe mung, anhte gaw tam la, lam a, n lu tam sa nga jang mung, daw anhte kanu mungdan de pa si hku nang bai htet la ru. Dai gaw, hpa majaw da nga jang she, Karai Kasang anhte hpe tsun tawn da ai, anhte hpe hkang tawn da ai, jaw tawn da ai, magam bungli hpe anhte ngut kre hkra galaw ra ai. Dai hku galaw jang she, ndai mungkan ga gaw, Karai Kasang a mying nsang hkum shingkang hpe shadan jahku lu na re, ngu nna, Yawhan laika daw kaba 17 kaji 4 gaw ndai hku na tsun tawn da. Dai majaw, ndai magam bungli hpe anhte ngut na matu gaw, dai ni kanu ni, anhte tinang kun dinghku de wa sai, tinang a hkum, ma hkum hta e, hkum kaw e, asak langai mi galu kaba wa sai, ngu ai shaloi, ndai myit asak ndai ni hpe, kanu myit asak ndai ni hpe la nna, Karai Kasang a mying ningsang hpung shingkang hpe shadan jahkung ai ni anhte tai ga, ngu nna, Karai Kasang a mungga hte ndai hte chyoi pra ai wenyi shatup ai hku nna, dai ni ndai hku tsun gindin ai rai sai law, yawng a ntsa e, kanu ni yawng a ntsa e, Karai Kasang a chyeju gaw, hpunawng nga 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 u ga, ngu nna, hti shaman ya ai law.